Parmusik nami. Gabe, amang raja, gabe. Ala naeng masuk nama hasuhuton bolon tu pogu di alaman nasida. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Jadi dos ma rohanta ate. Sada silompa ubi, dua silompa gadong. Tung salonami pe mangkatahon, sude ma hita naung dapotan uli ate. Jadi di hamu amang pande nami. Gabe amang, gabe. Dison tutu hami Raja Parnada Bolon i. Naeng ma tutu mulaion nami songon gondang nami, songon na buat tua ni gondang hami di alaman, di pogu ni alaman on. Pande nami. Gabe amang. Asa alualuhon damang ma jolo tu Debata Sitolu Sada i, na Debata Ama, Debata Tondi, dohot Debata Anak. Alualuhon damang ma jolo. Gabe, gabe. Mauliate ma amang pande nami, nunga didok hamu ma tutu pangidoan nami tu Amanta Debata. Asa alualuhon damang ma jo tutu tu saluhut angka sahala ni ompu nami naung manjoloan i, tarlumobi ma tutu na mamopar huta on, alualuhon damang ma jolo. Gabe. Mauliate ma pande nami, nunga didok hamu ma tutu. Nuaeng pe tutu pande nami, alualuhon hamu ma jo tu saluhut amanta soripada, inanta soripada, nang saluhut na liat na lolo na pungu dison, atik dia donganon hurang lobi di angka panortoron nami nang di angka pangkataion nami, alualuhon damang ma jo. Gabe, gabe amang. Mauliate ma tutu di hamu pande nami, asa marmula ma inna gabe, marmula ma inna horas. Songon mula ni anak partubu, songon mula ni anak na bisuk. Asa tubu ma inna, asa tubu ma inna. Mauliate ma tutu pande nami, asa baen damang ma jolo songon gondang mula-mula i di hami. Gabe amang, gabe. Mauliate ma pande nami, nga dibaen hamu tutu gondang mula-mula i non. Naeng ma tutu hami marsomba tu Amanta Debata nang tu saluhut angka amanta situan na torop. Asa baen hamu ma jo tutu gondang sombasomba i. Mauliate ma di hamu pande nami. Gabe amang, gabe. Asa liat ma inna panggabean, liat ma inna parhorasan. Asa baen hamu ma jo tutu di hami songon gondang liatliat i. Asa mangaliat ma hita tolu hali. Gabe amang, gabe. Jadi, manimpuli ma ate. Asa simpul hami ma tutu, i ma songon tua ni gondang nami, asa tinaon ma inna aek tio, binahen ma tu parnahatan. Baen damang ma tutu di hami gondang sitiotio, laos padomu damang ma tu gondang hasahatanna i. Horas! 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 Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna anakkon nami nang parumaen nami. Lujuluju ma nang angka pangomoan. Baik. Emma tutu. Kasih dulu ulos dia. Ya, ulos. Asa baen hamu ma jolo gondang na hombar tusi. Horas di hamu amangboru. Horas ma di hamu raja ni ulaon nami, Raja Simanjuntak. Rade ma hita na laho manomu-nomu nasida tu pogu ni alamanta. Di hamu pande nami. Dison tutu naeng tomu-tomuon nami ma, i ma raja ni hula-hula nami, raja ni tulang nami, bona tulang nami, songon i nang tulang mangihut nami. Gabe, amang, gabe. Asa baen hamu ma jo tutu gondang na hombar tusi, asa tomu-tomu hami hula-hula nami, tulang nami. Gabe, gabe. Dison ma na raja ni hula-hula nami Raja Aritonang. Dison ma parhundulmuna tulang. Dison ma raja ni tulang nami Raja i Barus. Boha di hamu raja ni hula-hula nami Raja Aritonang, ate, parhundulmuna tulang. Mauliate. Songon i nang di tulang nami Raja i Silahisabungan, ate, parhundulmuna tulang. Mauliate. Songon i nang di bona tulang nami Raja i Barus. Dison ma tulang i. Di na naeng tomu-tomuon nami ma. Gabe, amang, gabe. Raja ni tutur nami saluhutna. Baen damang ma musik na hombar tusi. Horas di hamu hulahula i. Horas di hamu tulang nami saluhutna raja ni tutur nami. Di hamu hulahula nami raja i Tampubolon. Dison ma hundulanmuna raja nami. Di hamu hulahula nami raja i Tampubolon. Dison ma hundulanmuna raja nami. Tampubolon. Tulang nami Panjaitan. Dison ma hundulanmuna, tulang. Tulang nami Panjaitan. Dison ma hundulanmuna, tulang. Songon i ma nang bona tulang nami raja i Panjaitan. Dison ma hundulanmuna, tulang. Tulang rorobot nami Sihombing Lumban Toruan. Dison ma hamu, raja nami. Hulahula na marhahamaranggi Panjaitan. Mata ni ari binsar nami Sihotang. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Amanta Debata nang songon i ma di parsaoranta di bagasan partingkian on. Raja nami, raja bolon, raja ni hulahula nami, raja i Simanjuntak. Dison ro hami, raja nami, manombahon somba nami tu hamu, dalan nami pasangaphon hamu di ulaonta di bagasan sadari on. Na asi roha ni Amanta Debata naung mandongani hita sahat di bagasan partingkian on. Tongtong ma i antong mangihut annon tu angka ulaonta na naeng mangihut dope. Dison huboan hami songon pagori ni sipanganon laho pasangaphon hamu, raja ni hulahula nami. Hata na matua na mandok asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami tu hamu, raja ni hulahula nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jalang hamu ma. Iya, jalang, salam. Mauliate ma di Amanta na martua Debata, mauliate ma di hita saluhutna. Di ari na uli, di ari na denggan na pinasahat ni Amanta Debata di hita, ro do hami hulahulamuna marga Simanjuntak mandapothon hamuna di ulaonta sadari on. Jala di las ni roha nami huboan hami do dengke na mokmok, dengke simudurudur, dengke sahat, dengke tio, asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan marhite di ulaonta di ari sadari on, jala tio ma nang sidapotonta tu joloan ni ari on, tarlumobi ma di hamu saluhutna raja ni amangboru nami. Dohonon ma songon nidok ni situatua, tintin do na tinopa, golanggolang ma antong baen pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami hulahulamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Boti ma, tajalang ma. Jalang hamu, jalang hamu. Ya. Tarlumobi di borungku dohot hela nami. Jadi songon i ma, raja ni amangboru. Pasupasu pardongansaripeon. Hupasahat hami ma tu hamu na gaor kota. Joro ni Tuhan marhitehite naposona i. Ito boru dohot hela, ro do hami dison. I ma di ulaon na tapatupa di tingki on. Hira ro di las ni roha nami, patupa hami do dison i ma dengke tio. Tio ma antong di hamuna pansarian. Tio ma nang angka pasupasu tu joloan ni ari on, tumpahon ni Amanta martua Debata. Didokkon dengke sahat. Sahat ma na uli. Sahat ma di ulaonta sadari on. Mangkorhon las ni roha saluhutna. Dao ma angka parungutunguton, alai mardalan do denggan. Dengke saut, saut ma antong na pinarsinta ni rohamuna tu joloan on, tumpahon ni Amanta martua Debata. Jadi dison hupatupa hami sipanganon marhitehite dengke simudurudur, mangudurhon na denggan, mangudurhon hagabeon tu joloan ni ari on, tumpahon ni Amanta martua Debata. Asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na partupana na hupasahat hami dengke tu hamuna, boru nami dohot hela nami, sai tu gandana ma na pinasuna. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu berenami. Jadi bere, dison ro do hami tulangmu mamboan dengke na motmot, dengke simudurudur. Siminum aek na tio. Anggiat ma antong martinangi marbinege Tuhanta Debata tu joloan on. Tu tiona ma parniahanmuna gabe keluarga na berbahagia hamu, keluarga na daulat, na maranak marboru sahat tu na saurmatua. Jadi on pe bere, unang ma bereng balgana i manang metmetna i. Alai las ni rohana i ma patuduhon las ni rohanta manggohi pestanta di bagasan sadari on. Molo tung pe na marholit hami, ba sai ganda ma na niholit da berengku, asa jumpang ma songon nidok ni natuatua, asa na tinopa ma golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe sipanganon na boi hupatua hami ma dengke na motmot di hamuna. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna di hamuna saluhutna, botima. Tajalang. Pir ma tondi ni berengkon. Pir ma tondi ni berengkon. Di hamu tulangnami raja i Panjaitan. Rajanami, molo tung pe dengke siuk hujalo hami sian hamuna, uli las ma roha ni raja i. Gabe. Jadi dison ro do hami tulangmuna. I ma naeng pasahathon dengke na tio, dengke na mokmok, dengke simudur-mudur. Nunga hujalo hami dengke siuk sian tulangnami Panjaitan. Pakon Tuhanta, Amanta na martua Debata. Songon nidok ni situatua, pir ma pongki bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna. Songon i ma nang di hamu bona tulangnami Panjaitan. Rajanami, molo tung pe gabe hami manjalo dengke siuk sian raja i, uli las ma roha ni raja i. Hujalo hami do dengke siuk sian raja bona tulangnami Panjaitan. Songon i ma nang di hamu tulang rorobotnami Sihombing Lumbantoruan. Molo tung pe gabe dengke siuk hujalo hami sian hamu rajanami, uli las ma roha ni raja i. Hujalo hami do dengke siuk sian tulang rorobotnami Sihombing. Molo tung pe annon otik so sadia, las ma rohamuna manjalosa. Alai andorang so hupasahat hami. Kami dari Gereja Baptis Injil Indonesia mengucapkan selamat menempuh hidup baru untuk Saudara Julius Ginting dan Sari Simanjuntak. Kiranya di dalam rumah tangganya yang baru ini tetap mengandalkan Tuhan, tetap berserah kepada Tuhan. Itu saja, Tuhan Yesus memberkati. Tu joloan ni ari on. Songon i do di ho bere nang boru. Molo hubereng do tutu saleleng on, termasuk anak na burju do ho. Alai pos rohanami naung dijalomi pasupasu parbagason sian bagas joro ni Tuhanta. Jala nunga marjanji ho na ingkon sehidup semati, susah senang. I do na gabe sitiopanmuna di keluargamuna. Alani di ho amang, inang, boi ma dohononku nuaeng, joungku ma ho amang, joungku ma inang. Pos do rohangku annon. Di ari angka marsogot bergabung do ho tu kaum bapa. Songon i nang halak inang. Pos roha ni angka inanta on bergabung do hamuna tu kaum bere. Alani, sai anggiat ma Tuhanta Debata na mamasumasu keluargamuna. Asa tongtong di bagasan las ni roha hamu. Asa songon hata ni situatua ma dohonon. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, manang di dia pe hamuna, sai tong ma dipatorang. Ima tutu. Gabe. Baen damang ma musik na marolopolop tondi nami. Marolopolop tondingki, tuntun ma Jesus Tuhanki. Pinangido hita sude, bege ma i, sai las roha. Parpudi taparna na laho manjalang. Sonang di tingki i, hujumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, gabe marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, hujumpang Jesus Tuhanki. Di haholongan rohangki, tung na so boi be mago i. Mata na dong manatap ahu, tinggal na tumarihon ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, gabe marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Hei. Iya. Di haholongan rohangki, tung na so boi be mago i. Mata na dong manatap ahu, tinggal na tumangihon ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, gabe marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari sampai terbenamnya, ingatkan lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang ku puji, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Daga, daga, iya. Cak, cak. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuatkan lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang ku puji, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Iya, jalo, jalo. Daga, daga. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling. mengasihi di antara kami, keluarga Kerajaan Allah. Daga, daga. Iya. Menyala inang itu. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu hati, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga Kerajaan Allah. Ca, ca. Somba ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Sigomgom langit tano, oro di isina. Amen, haleluya. Beta hita laho marsinggak tu jolona. Amen, haleluya. Na songkal jala na badia do Jahowa. Amen, haleluya. Endehon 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 amen, haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Parasi rohana, sumurung do Ibana. Amen, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta. Amen, haleluya. Ala ni denggan ni rasana ro tu hita. Amen, haleluya. Endehon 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 amen, haleluya. Amin, haleluya. Daga, daga. Sangap di Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Na bonar jala marmulia do Jahowa. Amen, haleluya. Tapatimbul ma goar ni Debatanta. Amen, haleluya. Na tigor jala na sunggogo salelengna. Amen, haleluya. Endehon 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 amen, haleluya. Sahat ma tu hita partingkian pomparan Raja ni Ambaton na adong di sektor Kamping Lama. Nang songon i ma nang di hamu dongan sahuta nami, natuatua nami na adong di STM Sahata Saoloan. Asa rap maju ma hita. Di hita pomparan Raja Naiambaton na adong di sektor Kamping Lama on. Nang songon i ma di hamu natuatua nami, raja ni dongan sahuta nami, STM sahata saoloan. Rap ma hita amang. Rap ma hita inang boru raja. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Songon i ma nang di hita na mar-STM. STM sahata saoloan, di pudi ni hasuhuton ma hita. Di pudi ni hasuhuton. Kita bersaudara. STM sahata saoloan. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. I do. Pasupasu hami, o Tuhan, sayapihon damemi. Iya. Sayapihon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, haboran ni las ni roha. Tu na marsakit, tu na ndang uli, gabe pamangduli i. Pasupasu hami, o Tuhan, sayupsayuphon damemi. Sayapihon tanganmi, Tuhan, lehon tu ahu gogomi. Di portibi on baen ma ahu, Tuhan, monang paralohon hosa. Dibaen gogomi talu musumi, sibolis pangago i. I do. Horas. Lam laho Kapoldi, lam laho. Horas. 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 Ca, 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 ca. Sahat di bagasan ombas on dipasahat Tuhanta angka tangiangta i. Nunga nangkiningan rap hita mangudurhon anak dohot boru ni huria i. Anggiat ma marhitehite las ni rohamu di bagasan ombas on, gabe tong nang tu angka na mangihut, mangihut ma nang anggina, gabe dapotan angka sirongkap ni tondi nang hunjulan on. Songon i ma nang di hamu pengantin. Selamat berbahagia. Artina, hudok hami songon i, godang nai tangtangan hu jolo. Asa tongtong di bagasan unduk dohot serep ni roha ho, laho mangido tu adopan ni Debata, asa tongtong di bagasan bisuk ho laho mandalani i ma parrumatanggaonmu. Hu suhut bolonnami ma. Suhut bolonnami, anggo pangeolmu memang lengket do. Alai asa unang palelengku annon angka ulaonta, unang pajokethu ate. Asa boi hatop unang sahat tu jam 6. I ma pintanami sian tongatonga ni dongan sahuta. Alani molo tung pe tumpak na saotik i huboan hami di bagasan ombas on. Asa pir ma pongki bahulbahul pansaloman, Pir ma tondimuna annon manjalo angka i ma parbue ni holongnami tu hamuna. Debata ma tong na manggohi dohot angka pasupasuna. Songon i ma nang di kedua belah hasuhuton. Anggiat ma nang hu joloan on marhite ulaonmu di sangkapmu di bagasan ombas on, tong ma dipahot Tuhanta di hamuna angka partuturon nang hu joloan on, gabe tongtong hamu sisada ulaon las ni roha maradophon angka ianakkonta di bagasan ombas on. Songon i ma na hupasahat hami, sibotboti ma hupasahat hami ma tu hamuna hulahula Parna. Jadi di hamu hulahula i, jadi kalau di Karo, Ginting, Parna, Sitanggang ate. Jadi mauliate ma tutu, na ro gokhon dohot joujoumuna, gokhon ma sipaimaon, joujou ma sialusan. Alani na ro hami tutu sian punguan Parna, na adong dari Kapling Lama, boru, bere, ibebere, na pas hami jongjong dison. Jadi, ndang pola ganjang dohononku amang, nantulang. Inang nama dia, nantulang be ate. Inang. Jadi hatop ma nasida ate di andorna. Dohononnami ma songon natuatua. Andor haduda ma i na togutogu ni lombu, andor hatiti ma i na togutogu ni horbo. Penggeng ma hamu sahat saur matua, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini tu marnono. Emma tutu. Pengantin, saya tidak tahu bahasa Indonesia, bahasa Batak lah ya. Bahasa Batak aja lah ya. Jadi kalian bolehlah berbahasa Batak, belajar nggak apa-apa ya. Jadi penting itu bahasa Batak itu ya. Bolehlah Batak Karo, nggak apa-apa bahasa Batak. Jadi biar sempurna semua. Jadi kalian berdua saling menghargai lah ya. Budaya Batak Karo sama budaya Toba ya. Saling menghargai. Tadi kalian udah dengar bagaimana khotbah tadi pendeta ya, ingat itu ya. Tung so jadi na sirang, anggo so sirang ni hamatean do da. Itu penting ya di hita Kristen ya, penting itu. Jadi ndang pola be tu ganjang dohononnami, dok natuatua, harirang ma inna na peak di gionan pasar. Badanmu ma na so sirang, alai tondimu ma marsigomgoman. Emma tutu. Didok natuatua. Jadi adong natuatua na mandokkon, asa tubu ma inna ari-ari holang-holang ni huta, urat na i dipangetehon. Asa tubu ma di hamu na marsangap, anak na marsangap dohot boru na martua, alai sitongka ma panahiton. Emma tutu. Jadi selamat berbahagia lah ya. Ya inang bao ya. Inang bao lah. Aku hela ni Sitanggang do au da. Hela ni Sitanggang. Jadi Sitanggang itu Ginting sama Parna satu ya. Jangan dibeda-bedakan ya. Jadi aku ina amang bao lah, kalau kalian lihat nanti inilah tandanya. Horas amang, gitu aja ya. Jadi panggil amang boru aku amang ya. Jadi selamat berbahagia lah, holan i ma ate. Jadi selamat berbahagia ma di hamu pengantin baru. Mauliate, gabe jala horas. Pertama sekali saya mengucapkan selamat berbahagia dan selamat menempuh masalah-masalah baru. Ya. Di mana kalian itu yang dua jadi satu, berarti di antara mensatukan yang dua jadi satu ini pasti beradaptasi. Ya, beradaptasi. Jadi besar harapan kami apabila kalian menghadapi masalah kecil maupun besar, kalau kalian berlandaskan iman, pasti Tuhan akan menolongnya. Ingat kalianlah tadi firman yang dibawakan oleh Pak Gembala di gereja tadi itu, ya. Kalau kalian berpegangan dan berpedoman kepada firman itu, pasti rumah tangga kalian akan berbahagia, akur, rukun untuk sehidup semati nantinya. Saling melengkapi di segala kekurangan, di segala kelebihan. Itulah harapan kami, ya. Jadi songon nidok ni situatua ma dohononnami. Dangka ni arirang ma inna peak di tonga onan, badanmuna na so jadi sirang, tongtong ma tondimuna marsigomgoman. Asa ruma ijuk ma inna tu ruma gorga, sai tubuan ma i hamu anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Emma tutu. Jadi asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, manang tu dia pe mangalangka, sai tusi ma dapotan pansarian. Emma. Songon i nang di kakaknami. Yah, molo hubereng do di bagasan awal nangkin masuk gedung, kayaknya kakaklah di sini sebagai ratu dan sebagai bintang. Huparrahon nangkiningan raut wajah itu udah berubah. Berubah dalam arti semangat itu ada. Jadi besar harapan nami untuk ke depannya, semakin semangatlah anggota Bapa Rumaen. Semoga ma, mudah-mudahan ma, nung annon tu joloan ni ari on dapot ma muse parumaenmuna sada nai, ate. I ma tangiangta muse tu taon depan, tu taon depan muse sada nai, alana lima lah on. Molo boi setiap taon kita pesta. Molo boi. Tapi semua itu rencana Tuhan, kita hanya memohon kepada Tuhan. Jadi las rohangku mereng kakak nami. Nangkin hubereng ahu ceria, ai tung pe nuaeng mulai sian awal hita merencanakan pesta ini, ya Tuhan selalu menunjukkan jalan bagi kita, sama kita melangkah ke mana untuk mangaradoti angka na hombar tuson. Mauliate ma tutu di Tuhan, dipatudu Tuhan do saluhutna angka dalan. Jadi pangidoanku tu kakak nami, semangat ma hamu na mandalani ngolu on, tarlumobi ma tutu di na laho mangajar-ajari saluhut angka pomparanmu. Jadi ndang pala ganjang sidohononku be, adong do tutu dipasahat punguanta songon anggaran dasar sian punguan Parna. Unang mamereng hamu sian nilai materina. Otik na pinasahat ni punguan i, alai molo sian ias ni roha, sian sada ni roha na pasahathon, molo na sada ni roha pasahathon, mamasumasu Amanta Debata gabe pasupasu na balga do di keluarga ni kakak nami, ate. Sai anggiat ma tutu gabe pasupasu na balga ma i di keluarga kakak nami tu joloan ni ari on. Sai dapot ma tutu angka nijalangan tu joloan ni ari on, jumpang na niluluan, martambatamba ma angka na sinadongan. Andor hadumpang ma inna patogutogu ni lombu, andor titi ma inna patogutogu horbo. Penggeng saur matua ma kakak nami patogutogu pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Asa napuran ma inna sitanotano, rangging marsiranggongan, tung badanta pe annon padaodao, tongtong ma tondinta marsingomgoman. Emma tutu. Sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean ni Tigaras, nunga sahat be tutu ulaonta, ulaon unjuk, ulaon silas ni roha di bagasan sadari on. Sahat ma hita on saluhutna tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Dison tutu hami naeng pasahathon parboa ni holong nami ma. Molo boi nian lagu Parna i ma baen hamu, na insa-insa i ma baen hamu. Gabe, gabe. Insa ma baen hamu. Padan ni Raja Maya Patoni, i ma padan na so boi oseon, siingoton ni angka pinomparna i, diparrohahon ma i denggan-denggan. Di tingki mambahen pesta Parna i, tung sada do sada ni roha, na so jadi marsiolion Parna i, diparrohahon ma i denggan-denggan. Na iapathon ma i do Parna, sitongka do i dainang, sitongka do i dainang, marsiolian. Na iapathon ma i do Parna, sitongka do i dainang, sitongka do i dainang, marsiolian. Laho tu Simalungun Parna i, ditagihon ma disi margana, laho muse ma tu tano Karo Parna i, dibahen ma disi marga Ginting. Ai molo tu tano Pakpak Parna i, dibahen ma Banuarea, laho muse ma tu Selatan Parna i, dibahen ma disi Kalimantan. Sadia tona anak ni Parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Sadia godang anak ni Parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Ya, edo Parna. Padan ni Raja Naya Patoni, i ma padan na so boi oseon, siingoton di angka pinomparna i, parrohahon ma i denggan-denggan. Di tingki mambahen pesta Parna i, tung tarida do sada ni roha, na so jadi marsiolian. Laho tu Simalungun parna i, di Saragi Homba, di Simarkahana, laho muse ma tu tano Pakromahan i, dibahen ma di Simarkagigi. Ai mongo tu tano Pakromahan i, dibahen ma Banua Ea, laho muse ma tu Selatan parna i, dibahen ma di Sidaribu. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiaulian. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiaulian. Hidup Parna! Hidup! Hidup parhon parmusik. Hidup! Angka Parna pengusaha do. Ro do ahu sian luat na dao i, laho mandapothon ho, ho ito na uli lagu. Uda na pola susurut do i, nang habahaba hubolus do i. Uda na pola susurut do i, nang habahaba hubolus do i. Unang ho gulung di arta sianan. Asik, asik. Unang, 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 unang ho gulung di upa sianan. Ai arta na sinari do i, ai upa pe sitongkin do i. Ai arta na sinari do i, ai upa pe sitongkin do i. Beha roham di ahu, ala manungkun ma ahu tu ho. Hapogosanki na hupaboa do tu ho. Beha roham di ahu, Alusia. Iya. Unang ho gulung di arta sianan. Unang, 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 unang ho gulung di upa sianan. Ai arta na sinari do i, nang upa pe sitongkin do i. Ai arta na sinari do i, nang upa pe sitongkin do i. Mister Nainggolan. Beha roham di ahu, ala manungkun ma ahu tu ho. Hapogosanki na hupaboa do tu ho. Beha roham di ahu, Alusia. Beha roham di ahu, Alusia. Ca, ca. Hei. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Aye. Tabo do dengke na niura, muramura na nimuti tao i. Ai tung tabo do dengke na niura, dengke ni Toba Holbung partopi tao i. Ai tung tabo do dengke na niura, dengke ni Toba Holbung partopi tao i. Masak so pola dilompa, na holan hasom do dipabolabola. Ai tung tabo do dengke na niura, dengke ni Toba Holbung partopi tao i. Ai tung tabo do dengke na niura, dengke ni Toba Holbung partopi tao i. O amang, o inang, loas ahu, loas ahu mangaririt tu Toba Holbung i. Na ingkon saut nama ahu hela ni Toba, hela ni do dengke na niula, dengke ni Toba Holbung, partopi tao i. O amang, o inang, loas au, loas au. Asik. Mangaririt tu Toba Holbung i, na ingkon saut nama au hela ni Toba, hela ni Toba Holbung, partopi tao i. Na ingkon saut nama au hela ni Toba, hela ni Toba Holbung, partopi tao i. Oba. Parmusik. I do, parrohaon parmusik. Iya. I do. Jari-jari sampulu, o dongan-dongan, marsiganjang-ganjangi, o dongan-dongan. Dison hami marpungu, o dongan-dongan, dison hami marsantabi, o dongan-dongan. Erdeng di erdeng, susu ni hotang, ise na binereng, boru ni tulang. Erdeng di erdeng, susu ni hotang, ise na binereng, boru ni tulang. Mardangka ma baringin, o dongan-dongan, mardangka hariara, o dongan-dongan. Horas tondi madingin, o dongan-dongan, horas ma juara, o dongan-dongan. Erdeng di erdeng, susu ni hotang, ise na binereng, boru ni tulang. Erdeng di erdeng, susu ni hotang, ise na binereng, boru ni tulang. Kita. Iya. Menyala Parnas. Iya, tangan di atas, Parnas. A, tambah ye. A, ye. Napuran tano-tano, o dongan-dongan, sai rangging marsiranggongan, o dongan-dongan. Padat padao-dao, o dongan-dongan, tondinta i marsigomgoman.